Tabuk ang khina phai tongo. Bo latrine khima sana. Kaisa latrine tongo. Abo kaisa tongo. Abo kaisa tongo. Ang oro khinai. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Bai ni lema da so, news bar nang latrine o khiri. Kobno latrine, tabuk sini oro. Khibe bai khi phunukna, ang khibe kengkha. Tei khina oro. Bong susuka. To bor ko suka. Tei khigna do. Phunukna oro nang khi. रुको जरा, सबर करो। Nadi, andra gundra khe latrine khima tongmani. Dos jon bagwi no bola hinwi lak kwrwi bai. Bai ni rwma do saka khiwi khi phunukha khe si views bari phu, subscribe bari phu, like, comment, share rok tei khaijak phu hinwi. Tabuk khi tongo. मजा नहीं आ रहा है। पहली बार वो कह रहे हैं कि भाई, मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Norok to khirok nungmai khna, ani teacher sab sai man tabuk. Bai Nilima, bai Nilima sa ani teacher. Bo je samani ang atisi khaima tongo tabuk. Khi chak phunukni khe tini khe khi chagwi twi hai khe. Norok to nukha na ani khi no. Chajak hwnkhe like, comment, share, subscribe tei share khaina tabuk tei bell icon bo on khai tongdi. Tini jora tei swngno video.